Tapi kenangan lagi naik daun ya. Iya. Banyak banget Ya, ya. cabang mulu. Yang deket rumah juga tuh. Iya. Yang di sektor juga ada. Yang lama di sini jaga. Ada Harley, geng. Ada Harley, cuy. Kita menikmati suara Harley Davidson. Nih. Bajunya rumah sakit jiwa. Apa mau belok kanan dia? Oh, belok kanan ya. Seru tuh suara knalpotnya. Luar biasa. Kayak suara api-api tuh. Ini kan rumah Mbak Cici ya sayang? Iya, kanan. Bener kan aku? Aku pernah nyari bakso sampai sini-sini. Oh, nembus sini sih. Bakso. Nyari apa? Hah? Bakso. Bakso. Kan udah kelewat. Bakso enak gitu maksudnya. Meka, ada lagi aja Meka. Oh gitu ya tembusannya saya aku Iya, baru tahu. Kan kamu jadi tahu kan? Ya. Pak Haji, hati-hati Pak Haji. Ini juga bisa tembus nih. Hah? Sini bisa tembus. Cuma ya begitu. Masuk-masuk kampung. Yang lama di sini menjagamu tak patah hati. Sedia aku sebelum hujan. Apa yang kau butuh ku berikan. Siapkan kamu di peperangan. Tetap setara. Usaha kamu memang sebegitu.
Karena kurang familiar kali ya saya kayak. Jarang. Iya jadi Lebih tepatnya. yang Itu minat kayak masuk ke kampung-kampung nggak sih? apaan? Yang Golda apa Gold Gold ya, ya begitulah pokoknya. di Rawabuaya satu doang itu di tengah-tengah. Enggak, kayaknya memang apa kayak franchise gitu loh. Franchise. Stasiun Jombang. Head di Maradeng.
Ini ada sayang. Kopi.